Miał być drugi razem, to się tak, kurde, dzień wolnego trzeba wziąć i rano się też przejść. No, myśmy tak trochę tam na czubę gdzieś. No, a to rano o 9 trzeba wyleźć, żeby nic nie robić, no iść po górach. Na Biały Krzyż, tam na obiad do Aleksandra zajdziemy. Nie ma profita. Jak ta żona jego z domu, to kurwa kopi nie wychyli się. Wolno. Tą kurwa jest. Nie, to Bogdan kurwa czasami odzyski. Czekaj, bo tu się nie zatknie. Nie, proszę.
Komulusy lezą, kurwa. Będzie życie, kurwa. Mam takich, kurwa, galotach, kurwa, właśnie sobie wszystko pokazywać.